Fi di Rhys Grail, dwi'n 22, a dwi'n artist gweledol, dwi'n meddwl. Dwi'n rili gwybod. So heddiw ma, dwi'n gyflwyno cwpl o ddarnau waith, dwi'n bod yn gweithio ar yn ddiweddar, a dwi'n meddwl sy'n really cool. Dwi'n masif fewn I screen printio, a y llun yma o tro gyntaf fi erioed neu screen print. Screen print ydy print ti'n neud, defnyddio un o hein. Aluminium frame di hwn efo fatha mesh, really tynn. Ti'n rhoi design chdi ar hwn, llosgi fo, a ti'n pwysio pants iddo fo. Mae'n dod ar papur neu t-shirt. Oedd hwnna ar gyfer project o'r enw Lost Girls, sef project, final major project fi yn brifysgol. So, nes I proper cael fy dylanwadu gan Andy Warhol. Ie, yeah, gymryd oriau, jyst mwyn cael print call. Ond mae'n really sophisticated I considero na tro cyntaf fi erioed printio ddo a gael o'n dod allan o garage fi. Y boi yn llun ydy Luke Jones, un o mates fi. Rwy'n ardal ffordd ma, mae'n amazing musician a bod dim fel. So, mae mi a RB67 di hwn, mae'n thing yn absolute unit o camera. Medium format film ydi o, so fel arfer ti'n gweld pobl yn defnyddio 35mm, sef fatha villa, mae 120 fatha villa. So mae'r detail and negatives yn amazing. So oedd hi'n rei braf ar un diwrnod mis Chwerfawr athyn ni just cer ar ôl Bangor, just a couple of shots. Dwi'n mor proud o'r llun yma, fatha, not gonna lie, un o'r lluniau gorau dwi'n dod yn bywyd fi. Mae'r composition y bod dim yna fo, mae'r shadows, ffordd mae'n modlo fatha, mae'n rhaid dŵlo o'r gwynaf fo, dwi'n gwybod pam, o'n edrych cool. Mae cameras fel yma, dyn nhw'n wneud nhw ddim oes, so ti'n gorau mynd on the hunt amdano nhw, so nes I weld absolute banging deal ar Facebook Marketplace am £700. So, it was a good deal. Ar y funud, dwi'n dal I chlo amdan steil o fi photographically lle. Nes I wneud degree mewn photography, ond nes I actually... Nes I wneud fatha 3 module heb actually tynnu unrhyw lluniau. Ond, ie, dwi'n meddwl bod fi'n cychwyn allan just trio ffeindio'r steil o fi. A nes I dynnu hwnna gan eitha, dwi'n licio'r vibe yma, so dwi'n trio wneud mwy o gwaith o la. Jesus Christ y fod, Iesu Grist. Ond, dwi'n meddwl, mae'n kind of edrych rili tebyg I Bob Marley di mynd. O'n I chwarae efo'r syniad o sut sa religion yn edrych yn y dyfodol kind of thing. Eisiau tywio efo'r idea o scanio barcodes a ti fatha yn dysgu am religion rhywsut. Dwi'n rhaid proud o'n o de, so rwy'n eisiau prynu fo, hit me up. Dwi'n really meddwl amdan celf fi gymaint o hynna, a lot o'r amser dwi just yn kind of neud beth sy'n teimlo'n iawn. Iwsio subconscious fi, really. Fi oedd Rhys Grail. Gobeithio bod chi'n meddwl bod gwaith fi'n cool. Os da chi actually interested, mae links Instagram fi, rwla ar y sgrin yma. Check them out.